Likhupha, kum 2021, June lhapa, tarik 24, eipeuva, hinkho damna eipeuva, short devotional sermon nei kit thei dinga phat pha eipeuva Hatchungnung Pathen choi-atna le loupina ipeuvin ahi. Tunia ina kihoulimna diuvin, igelkhom diuvin, nitin chonset galjona hi ana seikhom u hitin, Pathen thua ana kihoulim khom u hite. Text dinga kahin deilhen, Rome bung 8 chang 38 na kon 39 chan hin simdoh inge kate. Ajeh chu i Pakaiyu Christa Jesu a um Pathen mi ngailutna kon chun, thina, hinna, vantil vaipo pipu, tulai thudola, khonunga thun, thuneina, chung le noi, adang thilsem imachan eikhen theilou dingu ahi, tia dettah a katahsan ahitai. Nitin chonset hi Christian te dia jong um jing ham? Ahilouleh nikhat sunga chonse le hela nilhum thei hija ham? Ti thudoh ga kibol leu hen, Bible pumpi hi sim leu hen, abung le achang akisut chetna vang aumpoi. Hinla mihem jouse chonse ahin, chuteng le mihem jouse hi chonsesa hung peng ahi ti akisun e. Rome bung 3 chang 23 na chun, ajeh chu mi jouse hi chonsea ahitai, Pathen loupina chang lela ahiuve tin akisun e. Chonsetna nei mihem ten lhatdamna le huhdohna chule Pathen toh kichamna ding ngaicha ihitauvin ahi. Hiti ahijeh chun, chonset thisan chun lungset jal a tahsan vanga Jesu Christa thisan a ngaidam changa tonsot hinna changkha ihitauve ti chu Rome bung 10 chang 9 na le John bung 3 chang 16 na imuve. Jesu Christa thisan jal a ngaidam ihitauve. John khatna bung 1 chang 9. Nitin chonset lhepna ho jouse jong jo jouna Christa jal in inei tauve. Corinth khatna bung 10 chang 13. Nitin chonsetna ho ipi itobang ham ti hi tun chomchan gaseikhom u hite. Lunggel a chonse, ahilouleh kamchenga seidoh le lah a sahdohna chonse, chule natoh a kon chonset, hiche thum ho hi nitin chonsetna ilungsung uva, ahilouleh ikamcheng uva iphondoh uva, ahilouleh na a itohdoh u umji ahi. Tahsan mitheng ten hetdia phatah chu seijui Jacob in eiseipeh uvin ahi. Jacob bung 4 chang 17 na chu veleu hen, thilpha bol ding he a, henasa bol lou chu chonse ahi. Gospel Matthew le Gospel Mark lam chu vekit leu hen, eima ikingailut banga iheng ikom ngailut lou jong hi chonset ahi akiti. Matthew bung 22 chang 37 a kon 39, Mark bung 12 chang 30 a kon 31 chan. Ihinkho uva nitina imudoh u chu ipi ham? Nitin in chonset toh ikibon jing un ahi. Rome bung 7 chang 24 na a chu solchah Paul chun, O he, mi genthei tah chu kana hi. Hiche thina tahsa a kon hin koijin eihuhdoh thei dem, tin solchah Paul in ana seiyin ahi. Mi genthei tah ahiuve, hiche nitin chonsetna kona hi koijin eihuhdoh thei diu ham? Buddhism thuhil chun hitin ana sei e. Chonset bol lou te agotna lam uvin athi louve, kelin athi louve akiti. Ajeh chu achat lou thei, Ganhing jouse lhagao anei je ti apom jeh un. Achung uva chu thousi hihen lang, sihmi jong that talou, thousi jong that talou, thoukang jong athat talou, anche louhing jong ne talou. Hijeh chun kel a athi lou ve, atiu chu. Tunia hi chomcha igel leu chu sopite ho. Hiche nitin chonsetna kon koiyin eihuhdoh diu hitam? Leiset a mi jouse gadong leu chun, adonbut thei koima umponte ti hi katahsan e. Thupia isei bang un, nitin chonset galjona chu Christa a bou um ahi. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Christa ngailutna eiho dia galjona ahi ti chu Jesu Christan thing cross chunga aphuchen in ahi. Solchah Paul chun hitin asei e. Rom bung 8 chang 37 a kon 39 hoitah in sim leu hen. Christa mi ngailutna chu toh leiset a imachan eikhen jou lou ding ahi. Hiche chun ipi aseidoh ham tile, Christa ngailutna chun nitin chonset galjona eipeh ding ahi. Nitin chonsetna ho hi Christa mi lhatdamna, Christa thisan jal a bou, Christa toh kapankhom le bou kajo ding ahi tina ahi. Hebrai bung 10 chang 13na chu, nitin chonsetna ho a kon galjona ineina diuvin Christa ngailutnan eingah jing un. Ahilouleh, see, the love of Jesus Christ has sealed each and every Christian. Christa mi ngailutna chun Christian, ama nungjui jouse nitin chonsetna a kona ihuhdoh theina diuvin eingah jing uve ti chu ahi. Eiho ipu ipateu thusim a sumtum kaipa thusim chu ina heuvin, bontola da ketket pa ahatnin apange. Tunia jong nitin chonsetna ho hi ikibotpi jing u ahi, aumlou ahipoi, aum jinge, ilunggel uva aume, ikamcheng uva jong iphongdoh uve. Ahilouleh konkhat chun natoh a jong Pakai lungdeilou lama nitin a hi chona, ahilouleh Pakai lungdeilou lama kimangcha jing ahi maithei u ahi. Hijongle Jesu Christa mi ngailutna chu toh eikhen jou diu aumpoi. Hijeh chun Christa mi ngailutna hi eiho dinga damna kim, galjona, hatna kim, ijakai ahi ti hi tahsan in tuni short devotional sermon angailha jouse Hatchungnungpa Pathen in na umpi jing uhen lang, lhagao lama halna nape jing tauhen. Amen.